Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Ростовера СИЗО-хь закъалтхой лецира. Украинхойн талламхоша Нохчийчуьра эпсарш бехке бина тӀеман йийсархошна тоьпаш тохарна. Нохчийчоьнан бюджетан ах дакъа Кадыровн куьйга кӀел йолчу компанешкахула схьаоьцуш ду. Цунах и доцчух хезар ду шуна Маршо радион 78-чу подкастехь. Нохчийчуьра, йоцчуьра кӀирнах хиллачу керлачу хаамех лаьцна шуна дуьйцур ду ас, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. ТаӀзар кхочушдаран федералан урхаллин белхалой закъалте лецира мангал-беттан 16-чохь Ӏуьйранна Ростовера номер 1 йолчу талламан изоляторехь латточара. Хаамийн гӀирсаша яздарехь, зуламхойн кара кхаьчнера СИЗО-н белхало Кончаков Виктор, Горох Константин, тӀаьххьарчунна кӀа ялийра церан карара а ваьлла герз латточоь дӀакъовла. ТӀаккха тутмакхаш лаьцна хиллера подполковник Богма Александр. ФСИН-ан урхаллин оперативан хьукматан куьйгалхо ву иза. Хетарехь, зуламхошца дийцарш дан массарел хьалха кхаьчнера иза цига. Арсаш, уьш ирде гӀирсаш карахь болчу цара видео дӀаязйира талламан изоляторан дозан тӀера. Видео тӀехь гуш ю Ислам пачхьалкх шех олучу террорхойн тобанан билгало. Цара тӀедожийнера къайладовла шайна машен ло аьлла. Оццу заманчохь Ростовна юкъа, цигахь ю и СИЗО, ницкъахоша гоне ерзийнера. Тутмакхашца дийцарш дан вахийтинера меттигера динан урхаллин куьйгалхо. Цунах гӀоле ца хилира, тӀаьхьо штурм йолийнера. Операци дӀахьош Росгвардино яржийначу видео тӀехь гуш ду маса лоьрийн гӀо кхачо машенаш лар а беш, спецназхой изоляторан дозан тӀе бовлуш. Telegram-каналийн хаамашца 3 минотехь йира штурм. Дукха ца Ӏаш, машанехь видео гучуелира, цу тӀехь ялх тутмакх лаьттахь хьуьллуш ву, меттах ца хьовш. Мел лахара шиннан куьйгех тоьхна гӀоьмаш ю. Закъалтхой кӀелхьарбехира, царна хилла зен дац. Штурм йола а яле хьалха Telegram-каналаша йовзийтинера тӀелеттарш бу бохучийн цӀераш. Царех кхаанна стохка гӀуран баттахь кхелаш йинера яккхий хенаш етташ, Ислам пачхьалкхаца боьзна хиларна а, Кхарачой-Чергазийчуьра Лакхарчу кхелан гӀишлочохь теракт ян кечам барна а. Карабулакера Цицкиев Азамат, цуьнан махкахо ЧемалгӀера Акиев Шемал а, Соьлжа-ГӀалара Гереев Тамерлан хиллера уьш. Шайна динчу таӀзарна дуьхьал бинчу латкъамана жоп хиллалц цу чохь латтош хиллера уьш. Закъалтхой лоьцуш декъахь хилла боху воьалгӀаниг ГӀалгӀайчуьра схьаваьлла Гандалоев Малик ву. Стохка бӀаьста лаьцнера иза теракт кечъеш хилла аьлла шеконаш хиллачу кегийрхойн тобанера. ПхоьалгӀа Сайпудинов Мухьаммад ву, цунах лаьцна хууш ду 2019-чу шарахь талораш лелорна а, бертаза ахчанаш дахарна а, къоланаш дарна а, зуламашна юккъеазхо озорна а таӀзар дина хилар. ЯлхалгӀаниг Камнев Даниил ву. Ставрополь-махкара цхьана хенахь скинхед хилларг ву иза. 10 шо хьалха дуьххьара хан туьйхира цунна, иза кхиазхо а волуш. Колонехь бусалба дин тӀеийцира жимачу стага, цӀе а хийцира цо, Камнеев Дмитрий аьлла. Маьрша ваьккхинчул тӀаьхьа цунах шеконаш хилира Кисловодскера полицин декъехь теракт ян кечлуш ву аьлла. Цо ша бакъ ца дора и, дӀахьедира шена тӀехь Ӏазапаш латторах. Зорбанийн хаамашца, Ростовера СИЗО-хь штурм йинчул тӀаьхьа дийна висина Камнеев. ЧӀогӀа корта лазийна цуьнан, хӀара подкаст дӀаязйечу хенахь а чолхечу хьолехь вара иза. Оьрсийчоьнан талламан комитето бехк-зуламан гӀуллакх долийна Ростовехь закъалтхой лецначул тӀаьхьа, хаам бо иштта талламан изолятор толлуш хиларх. Делахь а гуш ду, хӀара хилларг уггар хьалха коррупцина тӀехула дуйла. Иштта ца хилча, стенгара девр дара тутмакхашна арсаш а, Ислам пачхьалкхан байракхаш а. СИЗО-хь бакъо йоццушехь хӀитточу хьелий пейс-курант зорбане йоху Telegram-каналаша. Масала, цигахь сим-карта, телефон, къаьркъа эца йиш ю, цхьана ханна телехьожийла эца. Бакъоларъярхочо, «Русь сидящая» проектан куьйгалхочо Романова Ольгас бахарехь, иштта хьал нисделла Украинана дуьхьал болийначу тӀамца доьзна а цхьаьна. Даккхий ахчанаш лур ду бохуш, ФСИН-ан белхалой тӀам тӀе хьийсабо, оцу тӀехула талламан изоляторехь белхалой тоьуш бац. Цундела бисина белхалой хьийза кегамерса кхаьннаш а оьцуш, шайн кегий алапаш дуза, бохура цо. И доцург хууш ду номер 1 йолчу Ростовера СИЗО тӀех юьзна хилла. Террор артиклашкахула бехке бечаьрца цхьаьна цигахь латтош хилла 40 кхиазхо. Кхин а 150 тутмакх политикан бехктакхаман гӀуллакхашкахула лаьцна ву, дукхахберш Украинан бахархой бу, шайлахь тӀеман йийсархой болуш. Романова Ольгас билгалдоккху, закъалтхой лецначул тӀаьхьа Ростовера номер 1 йолчу СИЗО-ра а, Оьрсийчуьра ФСИН кхийолчу хьукматашкара а хьал тамаш боккху хийцалахь аьлла. Цунах лаьцна бакъоларъярхочо дӀахьедира «Дождь» телеканал эфирехь. Вообще-то, конечно, надо трясти. ХӀаъ, дера хӀета Ростовера ФСИН жимма ласто еза. Гуттар а дика хир дара, йоллу урхаллехь талламаш бича. ХӀунда аьлча, хӀаъ, дика ду, цхьаъ дӀавоккхур ву, чувалла тарло. Тутмакхашкара телефонаш схьайохур ю, церан метта кхин керланаш юьхьур ю царна. Амма система ма-ярра юссур ю, шира, ехкаелла, ерриг а тӀамо хӀаллакйина. Вайна гуш ду набахтин шахьарех хӀара дуьссург. Ткъа ФСИН-ан йоллу система орамашкара дуьйна хийца, ма-дарра аьлча, кхидоггара хала а дац, амма цунна политикан лаам оьшу. Юха а вай массо а Путинах хоьртина хуьлу-кх. Опять мы все упираемся в Путина. Украинхойн виъ тӀеман йийсархочунна тоьпаш тоьхнарш билгалбаха аьтто хилла шайн аьлла, дӀахьедина Украинан тӀеман министраллин талламан коьртачу урхалло. Киеван хаамашца, Нохчийчуьра Шела-гӀалахь куп тоьхна 70-чу полкан эпсарш бу уьш. Украинхойн талламо чӀагӀдарехь, зулам дина стигалкъекъа бутт юккъе баьллачул тӀаьхьа Запорожьен кӀоштара Работино эвлан гергахь. Дронашца яьккхинчу видео тӀехь гуш ду хьуьнан асанехь лечкъинчуьра карахь герз доцуш, куьйгаш айдина арабовлу йийсархой. Бертан лаьтта охьабийшийначу царна тӀе герзаш детта. Дуьненаюкъарчу бакъонан низамашца а догӀуш, хилларг тӀеман зулам лоруш ду. Йийсаре веанчу пхиъанна герзаш тохарна Киево бехкаш даьхкина Оьрсийчуьра пхиъ вахархочунна. Бу уьш 70-чу штурман полкан полковник Абаев Юрий, капитан Нагорный Дмитрий, лакхара лейтенанташ Абуталимов Темирлан, Имагазалиев Юсуп, лейтенант Беков Заур а. Киеван хаамашца, цӀераш яьхна эпсарш гунахь хила тарлуш бу кхин а масех йийсархо верна. Цкъачунна цунах лаьцна видеош зорбане ца яьхна талламо. Полковник Абаев Къилбаседа Кирийчуьра ву. Оьрсийчоьнан президентаца Путин Владимирца цхьаьна турпалхойн зама программехь дакъалоцуш вара иза мангал-беттан 14-чохь. Украинера тӀамехь дакъа лаьцначех керла элита вовшахтоха Ӏалашонца юкъаяьккхинера и программа. Кху шеран чиллан баттахь Абаевна Оьрсийчоьнан турпалхочун седа белира. Оцу юкъанна Нохчийчоьнан куьйгалхочух лаьцна 2 сахьтехь шаьш яьккхина кино зорбане яьккхина «Проект ГӀирсо» кху кӀирнах. «Султанат» кхуллуш Кадыров Рамзана бинчу цӀий Ӏаночу некъан историкан таллам бара аьлла журналисташа шаьш бинчу балхах лаьцна. Можно сказать, мы снимали этот... Нохчийчохь Ӏедале Кадыров Рамзан веачахьана дуьйна 25 шарахь кечйина ала мегар ду хӀара фильм. Оцу фильмехь дуьйцучех дукхахдерг тохара дуьйна а хууш дара, амма ду цу тӀехь керланиг а. Доккхачу декъана журналисташа дийцина Москвара кхочу бюджет ахча республикехь муха схьаоьцу. Дуьйцург ду бӀеннашкахь миллиардаш соьмаш. И ахча шена дӀадерзош пайда оьцу Кадыровн куьйга кӀел йолчу фирмех. Бюджетера шен кара эцна ахча Нохчийчоьнан куьйгалхочо дой дукхахьолахь шен гареман хьашташна. Цига кхочу иштта 18 шаре довлаза зудабераш, чӀагӀдо проекто. Талламхойн хаамашца, 2006-чу шарахь 14 шо долчу Хазуева Фатимас вина ву Нохчийчоьнан куьйгалхочун шолгӀа кӀант Эли. Кхечу йоӀа, цу хенахь 16 шо хиллачу Джабраилова Замирас 2007-чу шарахь вина Кадыров Адам, чӀагӀдо проекто. Оцу юкъанна официалехь хьалхарчу зудчо Кадырова Меднис вина лоруш ву ши кӀант. Журналистийн таллам тергамза битина Соьлжа-ГӀалахь. Нохчийчуьра вахархо Шамурзаев Турпал-Ӏела бехке лаьрра Шелковски кӀоштара Воскресеновская эвлахь имам верна. Цунна шогачу хьелашкара набахтехь даккхийта 17 шо тоьхна. Къаьстинчу къизаллица стаг вер аьллачу артиклехула дина ду таӀзар, хаам бина Нохчийчуьра талламан комитетан урхалло. Вийнарг ву 54 шо долу Гакаев Ӏабдурахьим. Талламан версица а догӀуш, 30 шо долчу Шамурзаевс имам вийна цуьнан 4 шо долчу кӀентан бӀаьргашна хьалха, ша дийриг телефон тӀе дӀа а яздеш. Цул тӀаьхьа ша зулам динчу меттигера веддера иза шен машенахь. Юьртара араваьлла хьуьнан асане вирзинера, цигахь урс дӀа а кхоьссина, гӀаш дӀаваха дагахь. Цул тӀаьхьа, дийцарехь, луларчу махкахь лачкъа дагахь хиллера иза. амма лецира хьем ца беш. Зулам даран бахьана дара боху урхалло имамца цуьнан хилла гамо. Иштта билгалдаьккхина дац шегара даьллачунна Шамурзаев къера хилий. Дагадоуьйту, Нохчийчуьра Шелковск кӀоштара Воскресеновская эвлан вахархо Гакаев Ӏабдурахьим вийра дечкен беттан дейтталгӀачохь. Иза вехача цуьнан керта а вахана, ас совгӀат деана хьуна сайн вешигара аьлла, зуламхочо урс детташ видео яржийра социал машанашкахь. Масех чаккхарма дехьа жима кӀант ву лаьтташ цу видео тӀехь. ТӀаьхьо къаьстира вийначун кӀант иза хилийла. Имам Гакаев Ӏабдурахьим верна бехкевечу Шамурзаев Турпал-Ӏелин гергарчу наха видео дӀаязйира церан нахана лерина. Юкъара вас дӀаяккхар а, шайна гечдар доьхуш. Аша ладуьйгӀира тӀаьххьарчу кӀиран керлачу хаамашка. ХӀора кӀирнах ладогӀа тхоьга йоллу подкастийн майданашкахь. Шуна леррина программа кечйинарг ю со, Димаева Лиза. Ӏодика йойла шун.